Lakhai 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Sarihajan Habe Timung arong amekar Longram Timung arta ningkan 42 alangli hem sarnung kedip bom ahut chirip plut pen angsong pen nangkeklo ahir kangtangrak ajok non amat keso chelang bom. Sonsi alanglitum dihin kadure thektik pen ajoksi local MAC Sangpi Kadom Terangpi, EM Surjya Rongphar, MLA Doctor Numal Momin lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang anparta kethe kiding atum aphan nangrap vek tha pusi kachiningri padok ponlo. Lapen ning keme abangphu atum jongsi kerapdunji ning kehang do le pute la screen along kepaklang pon GPay a number 8474090062 along humri iknon pusi alanglitum pen chiningri pon. Hem chukim lo, ting chuti bom amatsi, ako nangkeson ho chot lut ne, mate dong lut ne, pu thedet lo, alangli sami chipu thekthe bom amatsi, nelitum ada chinine-det lo. Penang an jokhom lo, arep ta, arupi sitame, koson lo, chinghang lo. Operation ji pulo sitame nelitum tangka pakte ni muri amat. Ningve bang ke nang cancer pulo penap no, sare no. Laso apor le operation nang nanglitum ningve angbong tangka le chiri tha pusi doctor ahin ke nangchiningri. Lasi nangliphan hot chiningri parpik lo. CEM sir Doctor Tuliram Ronghang nangli nirap vek po pusi nangliphan tovar nangcholang. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.